Tere, mina olen Bert, CFC Jaakumaa suusakooli treener ja Haapnemäe kooli õpetaja. Vaatame üle ka korraks, kuidas suuski kiiresti hooldada. Mõnikord tulevad lapsed tundi, õues sajab värsket lund. Kogu suusamõnu kaob selle taha, et suusa alla pakib lumi ennast kokku. Ei saa mäest üles hästi, ei saa mäest alla, lihtsalt tuleb jalutada, suusal mõnu null. Sellest annab tavaliselt märku see, kui suusa põhi tõmbub halliks. Esmaabi õpetajal tunnis. Kui ei ole päris suusamääret võtta tavaline küünal. Saad küünlaga hõõrud alla selle. Samamoodi. Saad sellise esmaabi, saad suusal ära teha. See nüüd päästab nii palju, et selle kehalise kasvatuse tunni saab see laps ära suusatada nii, et tal rohkem see lumi siin suusa alla ei paki. Aga kui on koolil olemas vahendid, suusa hoolde vahendid, harjad, kraabitsad ja oleks vaja triikrauda. Sellega kuumutades saame me lihtsalt parema efekti sellele asjale ja püsivama. Kõigepealt harjaga üle. See juba natukene eemaldab meil seda mustust, mis meil on jäänud siia sõidu ajal. Ja siis tuleb sulatada see paraffin alla. Võiks öelda, et seda saab ka küünlaga niimoodi teha. Aga ütleme nii, et tänapäeval on selle jaoks vahendid olemas ja spetsiaalsed vahendid ja neid on nagu mugavam kasutada. Nii, kui see suusk on nüüd natukene jahtunud, siis me puhastame ära soone. Soonekaabits selline. Puhastame ära küll kandid. Ja seejärel üleliigse paraffiini võtame siit maha. See, mis meil libisemist takistab. Kui nüüd on väga suur koolisuusapark ja see on väga aeganõudel töö, siis võib panna seda paraffiini natuke õhema kihi ja jättagi ta täitsa alla. See tuleb sõites ära mingi aja pärast. Ja tegelikult saab kehalise kasvuse tunnis ka niimoodi läbi ajada. Üleliigne paraffin on puhastatud. Võtame uuesti harja. Harjame suusapõhja üle. Ja kui nüüd seda suuska vaadata, siis see hall osa siit on kadunud. Ja enam see lumi siia alla kinni jää. Nii, kordame üle. Kõigepealt harjaga põhi puhtaks. Paraffin raua kalla, üleliigne paraffin alt ära, viimased peenemad osad harjadega ja kahe suusa peale kokku niimoodi, noh, ütleme umbes 3 minutit. Kui laseda vahepeal suusal jahtuda, siis 5-6 minutit ja on üks paar suuski valmis. Kõike seda eelnevat varustust teil loomulikult kodus ei peagi olema. Aga kaubandusest on saadaval ka lihtsamad ja kiiremad määrded. Erineval kujul on aerosoolidena, nagu minu käes oleb, on erinevad svammiga siuksed vedelad kiirmäärded. Käid lihtsalt suusa üle. Peale suusatamist. Nüüd see siin kuivab, hangub suusa all ära ja põhimõtteliselt võib sellega minna paarikümne minuti pärast juba rajale. Hea oleks seda ka natukene harjata, aga kui seda harja pole, siis praktiliselt saab ka niimoodi minna.